Яра дехьара каст ю, яра кхоьрнашка ю. Кху метта ваьхна Дудар бохуш. Дударкъи 167 шо хилла. Вайн баккхачара хӀун ала, Дударкъ хьалла КӀотар олуш хилла цуьнан меттиг. Кхузара волавелла гӀаш, оцу лам тӀе хьалавоьдуш хилла-кх, 100 шо долуш хенахь, дахни шен КӀотар олий вай. Ерш Ӏежаш вай дӀа а дохийра, Дударкъ Ӏежаш ду ерш. Иза а мера кхоьӀаш бу, яралш бу, ерш цуьнан хӀусамаш хилла меттигаш ю. Кхуза ваьхна Дударкъ. Цунна тӀаьхье ду Доми, Абу-Бакари, Чочи бохуш, кӀентий хилла оцу Доми. Уьш Доми тӀаьхье ду, Ӏабдурахьман уьш ду, Наурехь бу. Оцу Чочи ши йоӀ, цхьа кӀант, ши кӀант вайна дӀа а ваьллина Сибрех. Ши йоӀ хилла, цхьа йоӀ Сахьт бохург. Иза Гикал елира хӀун цхьа кхо-диъ шо хьалха, йоккха стаг яра. Вай дӀадолу, Дударкъе хьаша хилла Зеламха, Хоричуьра. Баккхачара хӀун, 60 шена уьстагӀ маса бе, Дударкъас, оцу Зеламхас белгалойш хилла боху. Ткъа хӀун хилла вайн хьаша лам чу, хьаша веача, кортий, накхий, хьеший хьалха буьллуш хилла-кх. 63 уьстагӀ хьалха бина писка хилла-кх оцу Зеламхе. 63 уьстагӀ бина. Мел тешаме хилла оцу Дударкъас бина. Иштта стаг хилла яра, могуш хилла, нийса баккхачара олу-кх ша, иштта нийса ма вара иза олу. 100 шо тӀехь ваьлча, 167 шо ваьхна иза. Хьалаэккха до лам тӀе КӀотар олу дахна лелаш. Кху чу дахна тӀе лелийна. Яра ваьхна, ялта а, хьаьжкӀа буьртиг хӀума а таӀош лела меттиг ю. Иза дахна Ӏен меттиг. Цига воьдуш хилла а стаг, гӀаш. Иза лела яра, кхунах кхоьрнашка олу яра, кхоьрнашка ю, я каьшта аьрка ду иштта ю. ХӀинца каьшта дӀагӀой вай? Каьшта бӀаьрса. Кхуза дечиг лоцуш, иштта кхузара чу буьйсур бу вай. Охьа нисса. Айман. Оцу куьрки 100 шо ду цунна. Хир иштта хила дезаш. Вай дӀа а долу хилла. 100 шо иштта куьрки. Чов а, цхьа жахьал буьхьа хьалуьйту чано динг. ТӀера кена, а кеги. Чо лела хӀокхуш? ЧӀогӀа лела. Оха тӀе шиъ яра боху Салахь. Кхачо Руслан вуй. Уьш хьалабаьржина вайн Ӏашам хьаяьлла хан ю. Цига ваха хьавогӀуш хилла. Оха тӀе яра боху ши чо. КӀегарнаш я дӀа ю, кӀегар вела боху. БӀаьрга дӀахьа веш боху, беццара гуш више ма буйса. Веш. А, буьйсанна хуьлу. ХӀа, буьйсанна. Ас баха. Иза а метта басхан, басхан хьера меттиг ю. Иза цига хила хьера тӀулг бу яра. Оха. Цига хила тӀулг бу яра. А басхан шен божаре цхьа ши йоӀ хилла, ПетӀаматти, Ӏайша хилла, я Хадишта хилла. Баккхий зударий хилла уьш. Цу басхан воша Мада кхуза висна, а басхан Маса дӀавахна. Цу Мади тӀаьхье ю, доцучу важа тӀехь бу цунна тӀаьхье. А Мада Ӏуьйранна пӀерасканна Ӏа а волий, дай куьралла вуьйцуш хилла боху. Рузбан. Ткъа Дала дерг доккха вуй эвлаяъ. Цу доккхас олуш хилла рузбанера хьаваьлча. Ялсамане вен сайга бӀаьрто дӀо дӀа ламарчу букъах бӀаьрто хаза олуш. Хилла а Мада. Дика стаг ву боху, белгало хилла-кх цуьнан. ХӀаъ, белгало уже, цуьнан белгало ваьлла. ХӀара хи ша хин цӀе хӀун ю? Каьштар эрк ду яра, Каьштахой эрк. Яра дарбана а ду яра чӀогӀа. Доккхас белгало хи ду яра, дай куьралла доккхас. Хьуна тӀе цӀена хи ду яра. Кху дукха нах бу зен дела, кху хьалха баккхача чӀогӀа кхоьру хӀунда дӀа мало ю, кху Ӏача. Кхунна шен-шен тӀулг бан шайна, шен койка шу берг чу Ӏе ца мега дукха. Жам чу хьаваьлча, чӀогӀа дарбан ду. Бехке хир ду. Аьхка а шийла хуьлий? Аьхка мира Ӏан чу шийла дуй аьлла, шийла хуьлу-кх яра. Ӏан тӀехь чула шийла хуьлу. Шийла дуй те ахьал ду-кх, хӀунда аьлча аьхка шийла ду. ХӀинца хӀокхунна лакхахь дукха шовданаш детталой хӀокхунна? Цунна амма дуй дукха шовданаш деттало. Шовдан хиш дукха вешан деттара, соьга дарбан хиш, амма дуй церан. Ерам шен дайка доккхачу Дала дай. Нада, хӀинца иштта хьалнехьа хӀо Ӏинах муьлха-муьлха юрт лаьттина меттиг ю? Окхус Доьнкхашка, Ӏонгчу, Лени ара, Декна Эрке, Сомолчу, Берхьех, ИнжалкӀог, Гошхьех, Боккхачу кӀог. Шайн-шайн шовданаш долуш. Юха шайн боккхачу кӀог иштта хьала ара йолу иза, Ӏуспан пийнах. Юха тӀаьхьара керсте бос олу-кх цунна, аса хӀунда керсте бос. Я каьш. Иштта хьала ара волу. Цига хьала ара ваьлча, гӀолла тӀечу дӀа а йолуш. Я иштта я уьш, я олий чу ю, я хьалавечу иштта. ХӀинца хӀо меттиг дазонаш хьаьнца дохуш ду? ДӀа, зумсинни? ХӀунда вай хьалабахчара дӀа иштта ду? Оккъара гучингаш ду. Сонахош ду, дӀайш ду, тӀесиш ду, шикърош ду, жогӀалдош ду, чӀентиш ду, чӀинхош ду. ХӀунда массара олу уьш ламанашка, ер санна дозанаш долуш, дӀа юьртара. Оцу вий, дукха дин, масала, 10 юьрт лама. Царна юкъа юкъа ер. ЦхьалгӀо вай, каьш цхьалгӀо вай. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Ма дукха къайладаьккхина, Делан мостагӀаш даьккхина. ГӀирс хилла. Деца гӀирс. Ши-кхо хӀусам яра хьуна иштта. Иштта яра. Эца пеш суьркан уча али вай. Эзер схьачу волуш. ЧӀогӀа хаза наб, хаза хета, цхьа хаза бехк яра. ЧӀогӀа вай ненаш, чӀогӀа дукха езара. Ненаш Ӏимат хета. Оцу, да, да, оцу доьлхуш бах беза. И цхьа йоза ду. Цу пийне ладогӀа, эй, цхьа, цу пийне. Цу заман боьлху тахана шек лаьцна бу-кх вай, да. Бу. Ма чӀогӀа адам делла ба, пен лаьцна. А, пен. Хи, вай хӀунда йоьхташ йоьхна, йоьхнай. Ӏода бохуш, нохчу. Нана дешала, зумс окху юьхтуй зумс. Ӏода гота йолан, гота боху ма хаьа. Цо йолан, цо йолан. На, йолаш, цо йолан. Ӏода суни хос, Ӏода гота йолан йолан. ХӀумма сиххе божух. Ӏеда лаца, аш тӀигал кӀенаш лаца лакха. Ӏеда логӀа аьлла, куьйра Ӏа чу кхосса. Цигла зайн, насташ талха аьлла. ХӀун таро йолуш ву аьлла, лаца деана хилла кхин Ӏеда. Хила, ши кхетам болуш, секка чу саруха сиххетам, хӀумма болуш. Нах чу дисина. Оцу виъ Басхан вери. Цуьнан ваша ма тӀокху шайна доккхус, белгал ца. Хьажа окхуза дон суст. Йоз хуза дон. ХӀа. Каринчу? Дер яци. Дуьнен йиъ маьӀ. ХӀара ю хьажа лан ду хӀара. Яра ю. Дуьхь-дуьхьал лан ас ала ма элира хьоьга, диъ лан хуьлу. Шиъ лан хуьлу. Ну, иштта лан билгал доккху ас хьажитал хӀокхуьнан. ХӀума тидам бан баш лаьцна гуш ма долу хӀума. ХӀинца маша ду хьо Ӏаш волу хӀокхе? Тидам ца. А? Ер хӀун ду олахь? Нана де, хьо кхуза Ӏаш мел хан ю ала? Вай кхуза Ӏаш 51 шу. Ерам хайр вайн. Оцун тидам ца хьо хьажа. Цун тидам ца бина, йозанаш гина де хьуьйш, Ӏаш хийца Ӏаш. Ера гинера, хӀун дехун тидам ца хилира. Оцу леттиг дера вай бух. Бор, исте ба. Аза вайн тидам хилла, дуй. Хьажал из. Ер вай чӀогӀа тидамаш. ХӀара шира ду хьуна. Ер ю хьажал. Нана де. А? ХӀара асам таврули ду хьуна хӀара. А? Гуьржи шира йоза ду хьуна. Шира йоза. ХӀинца церан маттахь вай деша, цхьа билгал ду. ХӀун йоза? Йоза ю кхин шира йоза. Иштта. Ер хӀун ду хьан йоза? Кхуза а ду дуй? ХӀокху тӀе ма къаьда ду. Ер дале, кхуза дале. Яра тӀулг, кхунах тӀулг бац яра. Ткъа ши тӀулг бахьа бина тӀаьхьа вус бишина. Ер карча ган, ос. ХӀарам цӀелле кур хилла а ца Ӏаш кур тӀулг бу яра. ХӀара къаьда ду. Документ ду. Де. ХӀарам цхьа кост ду. Охун болх хьажа, мун чӀогӀа ле хьат, йо. ХӀара ша дерг ду-кх. Дуьне йиъ маьӀӀе ю оцци. Ю, ю. Дера ю-кх. И лан дерг ю эцци. Суна цкъа ца гинарг ю эцци. Хьа, ер. Хьан оцуьнга ер ма ца яц, хьа, ер. Я. Иштта ю, иштта, иштта. Цхьамма жӀар ю ер, бо, цхьамма яц ер, жӀар яц, жӀар яц. Хьажал, ма де, хьал Ӏоттал хьайн аса, хьажал и йохкалг, тулгӀе санна. Уьш баха? ХӀаъ. Ю деш, ру, гуш ю, йина ю ер цхьамма. Хила хӀума я, йина хӀума, юха йоза хӀу дуй? Оцу заман йоза ду-кх и? ХӀаъ, ер горг цхьаъ ю, ер иштта цхьа тух ю. Гада бохуш хила охчу Ӏен стаг. Шен хӀусамаш яга ма яра, хӀинца гван гурза ас тӀехь. Вай цӀийдо поппар на яга, поппар, хӀа. ЦӀе тиссан хӀусамех. Та долчохь тӀулгаш ду Ӏаржделла. Хьалар яга дечка, хьалар дечка Ӏаржделла. Ну, дӀадогӀу, цхьана да, дӀайна дечка, цхьана да. Дера. ЧӀогӀа поппар хила беза, беза. Хила догӀа, ловар мох да, Ӏад хӀунда а бахьа.